Na promé lugá, un bon dia. Mi nòmber ta Varenia Thomas. Mi ta eigenlijk guia di aktividat di Fundashon Cocari. Ta asina ya, nos ta kontentu di por ta serka boso na Energia Vision. Esaki ta parti di nos vakantieplan ku nos a inisiá siman pasá djabièrnè. Anto ku e tema di telekomunikashon. Dus pa nos ta un plaser di por ta pa nos mira e mundu di televishon i tambe radio, no? I mi por komprondé di algun grandinan nan ya nan di ku nos nos por bai ku vakantie, anto nan ta tuma over. Ke men nan siña masha lihe mes. Nan komprometé nan mes, dus mi ta spera ku bèrdat ora boso bai ku vakantie nan lo tei. Ah, Aurora? Oh, be great, be great. Anto tin mas kaminda ku lo mester bai loke ta e tema di telekomunikashon? Sí, sigur, manera mi por bisa ayera, nos tabatin aktividat kaminda ku gruponan a wòrdu repartí, anto nan a haña diferente tarea pa bai drecha por ta un di e medionan di komunikashon. Dus tin grupo a traha televishon, otro inventá un radio, telefòn, satellite dish, dus tur e medionan pa nos por yega na un mihó komunikashon. Anto awe nos ta akinan serka boso, nos tin dianan ku nos tin charla, otro kamindanan sitio na imprentanan ku nos tin ku bishitá. Tin diferente aktividat, pero tur relashoná ku manera mi a bisa nos tema di komunikashon.